Raymiman churasqaykitaqa awqakunan ñak'aysiwanku noqaykupaq. Kunanqa llapan runamasilla. Ñawpa runakunaq willakuynin. Sapa wata 21 junio killapi nisunman chayri apakun huk ñawpa musuq wata. Castellanopiqa nisunman Año Nuevo Andino nispa. Kunan kaypi rikusunchis, qhawasunchis imaynata nawpa inka taytanchis chay watakunapi imaynata paykuna yuyariranku hinaspa imaynata imakunatan ruwaranku chaykunata qhawasunchis. Ama nishuta rimasunchu. Qué distraída de Dios. Sí. Sombrita todavía. De esta manera, el Instituto Superior Pedagógico Público Ayaviri viene presentando la escenificación del Año Nuevo Andino, fecha importante para los hombres de los Andes. Aquí empieza el nuevo año agrícola. Aquí empieza para todos los hombres del Ande quienes dependemos de la actividad de la agropecuaria y la ganadería. Esperamos, quiere realzar, quiere simbolizar el año nuevo andino. Que mama, porque dependemos de nuestro medio ambiente. Suyukuna chayta. Tukuy sunquymanta yayakuna saminchasqa kaychis. Haylli Qullasuyu! Haylli! Haylli Coquisuyu! Llapallan suyukuna waykumushanku kay hatun Pachamama raymiman. Haylli Antisuyu! Haylli Chinchasuyu! Ari, ari, aynatan, yata Tawantinsuyu chayaykamushan. Ari munayta sumaqta kunapunchik, kay musuq watata yuyarichanchik. Tukuy Sí, sí. Qoya waykumunqa kay hatun ¿Qué te dicho? Sí. Kuna waykumullanqataq kay hatun raymiman. Tayta Inca. ¿Qué hace? ¿Qué hace? Espero que caiga. Apu, chayaramunki. Que el rey no sabe ni hablar. Mira, mira, parece. Llapallanchis takirisunchis tayta intinchisman. Intillay, taytallay, intillay, taytallay, kusikuywanmi. Tayta. Qhalitataq, kusisqatataq kawsachiwayku, ama llakipiqa. Kay p'unchayniykipi tayta, ñawpaqtaqa ichaqa kay tawantin suyuykiwan imayna kasqanta yachachiway tayta. Ñawpaqtaqa Gallitos te sale. allin kawsaykunawan yanapariwayku tayta. Hatun tayta, Rimari. Mana atipanakuspa yupaychasqa Amaru. Iman kashan Qollasuyupi, chayta willakamuy. Qollasuyumanta willakuq waykumushan. Ahora, ¿qué vas a decir? Se va a joder la ceremonia. Sí, no. No puedes decir eso. Está la web. Sinchi unanchana tayta. Manan imapis atipawankuchu kunankama. Ichaqa kantaqmi. Mana atipay kallpakuna. ¿Has visto? Noqam sunquypi apamushani huk llakikuyta. Llaqtaymantapis apamushani. Chaymantataq Esto sí lo han aprendido desde apunchikkunaq que yo no sabía, phiñakuynintapas ¿sí? chayachimunku. Mana chanin paratawan chikchitawan. Es que no sabía, pero ya te me sé, Simón está cansando ya. Antisuyumanta umalli hamuy kayman. De verdad se me está Apuyaya. gustando, ¿no? De verdad se me Inka, está gustando. Sunquykitapas q'uñirichispa. Apukuna yanapawanku. ¿Qué? Makiyman churasqaykitaqa awqakunan k'aysiwanku nuqaykupaq. Kunanqa llapa runa masillan kusikuy sunqullawanmi kawsamushanku. Chinchay suyumanta umalli hamuy kayman willakunaykipaq. Esto es la verdad. Tayta, Inka, allillanmi kashayku. Hamatakuna yachachisqanman hinan purishayku tayta Inka. Apu Inti, qhapaq suyuymi wiñarishan. Chayrayku, kunantaqmi taytanchispaq sunquntan kusirichisunchis. El otro estaba mal, pero no. Llapa suyukuna, Mana allin llapallanku kay. willarikunku imachu suyunkupi kasqanta. Kunantaq llapallanku kusirichinqaku tayta intinchista pachamamanchista. Ari aynataya sumaqta munayta kusirichisunchis inti taytata pachamamanchis llaqta masiykuna. Kay hatun karay actividad San Aparición Instituto de Educación Superior Pedagógico Público de Ayaviri. Kunantaq qallarinqa kay hatun. Isun kay hatun tinkakuninchista. Apu Salqantay, Apu Wanakawri, kay aqhata aypachimukiku taytay. Munayta, sumaqta, Inti taytata, Pachamamata, Santa Tierrata aqhachawan, phusuqosapachawan munayta sumaqta ch'allaykushanku. Año Nuevo Andino, kay Instituto de Educación Superior Pedagógico Público. Rakisqa kachun tawantin suyuman. Kunantaq qallarinqa kay hatun Pachamamaman haywakunanchis. Arí kunanqa waqarisunchis tayta allin yachaysapa kallpasapa paqunchista. Paymi sumaqta munayta k'inturikunqa, sumaqta munayta ch'allarinqa Santa Tierranchista, Pachamamanchista, kay musuq watanchista llaqta masiykuna. Achhuykamuy taytay, achhuykuy, achhuykuy, aynata yuyarisunchis Inti taytata, arí kay Pachamamanchista, Santa Tierranchista. Ariña kaypiña tayta Paqo, ari paypi sumaqta munayta k'inturinqa, ari q'umer kukachanchista kuka mamata tapurinqa, imaynan kanqa kay wata, ari kaypin kashan licenciado Félix Paniagua Machicao, ari director general, licenciado Ismael Núñez Condori, jefe de unidad académica, Pachamamanchista, Inti taytanchista, llaqta masiykuna. Kaymi kay musuq wata, Año Nuevo Andino. Pinsaykuspa kunan wata 2019 allin purinanchispaq unuqarqanchistapis taytanchis manda apachimuwasunchik kay inti Yo la clase, creo. taytanchistapis sumaqta Soy una la clase, creo. yupaychaykusunchik k'anchaykamuwanchik uywakuwan sumaqta kay Pachamamapi chaytankunan serviosunchik kay trabajunchista kay Anda, vamos. Vamos bien. trabajunchista Grabando. Instituto Superior de Ayaviri, provincia de Melgar, Llaqtan sumaqta pinsaykuspa kinkinchukusunchis nataqmi pasaykuchipusun nuestro apu pukaranchista. Allinmi wayqillay, allinmi, allinmi, kusikuspalla, qhali qhalillata, k'uchi k'uchillata, munayta sumaqta k'inturikusunchis, munayta sumaqta ch'allarikusunchis, kay musuq wata sumaqta puririnanpaq, ari chiqaq progreso, chiqaq desarrollo, kay yachay wasipi kananpaq llaqta masiykuna. Contador, Está avanzando. contadora pública colegiada Esther García Ariza, Giovanna Luque Valero, técnico Evelyn Añayki video qhasakimanta ñuqa kani Cipriano Rudy. Chayka ñuqa tapukusunchik huk hamuq videowan. Chayka sut'iqankuna red social Facebook, Instagram, Twitter chaykunapi maskhamayta munanki. Chayka kashan suti Cipri Rudy. Mana chayta Cipriano Rudy chayman maskhamaychis. Chayka ñuqawanqa kaykamalla tupakunanchiskama ñuqawanqa kaykamalla. Hey, congratulations.